Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama kami di channel Kriya Sehat Asyifa. Untuk kali ini saya akan mereview sebuah daun tumbuhan takokak. Ini takokak, buahnya seperti ini dengan bentuk daun yang melebar, dan di sisi batangnya itu ada duri dan bunganya seperti ini. Daun ini bisa digunakan untuk mengobati permasalahan bisul, wasir, batuk kronis, dan nyeri lambung yang dikarenakan permasalahan tidak datang bulan. Untuk kali ini saya akan mereview daun takokak ini untuk masalah batuk kronis. Caranya bagaimana teman-teman? Caranya sangat mudah, yaitu kita tinggal ambil beberapa daun dari daun takokak ini. Pakai daunnya boleh, pakai buahnya boleh, pakai akarnya juga boleh. Intinya nanti teman-teman siapkan daun atau akar ataupun buahnya secukupnya, kemudian direbus dengan 3 gelas air. Direbus sampai tinggal tersisa 2 gelas air. Setelah tersisa 2 gelas air, silahkan teman-teman minum ramuan tersebut 2 kali sehari. Dengan demikian insya Allah batuk kronis yang teman-teman derita akan segera teratasi. Oke, untuk review kali ini saya cukupkan dulu, mudah-mudahan bermanfaat, dan jangan lupa yang belum like, subscribe, segera lakukan like dan subscribe, dan jangan lupa pula tekan icon loncengnya supaya Anda tidak ketinggalan video update dari kami. Sampai jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.